Plavi vagon. 1, 2, 3. Opa! Bravo, hajmo sad crveni vagon. Crveni vagon, idemo. Op, op, op. 1, 2, 3. Opa! Hajde zeleni. Zeleni vagon. Opa! Bravo! Ponovo vozamo plavi. Opa! Hoćemo sad sve poredati. Zeleni. Bravo. Sad idemo crveni, zeleni i crveni. Crveni i zeleni i plav. Hoćeš i plavi da dodam? Čekaj s ove strane. Evo ga. Uiii, ode vozić. Plavi. Opa! Crveni. Nisi lijepo napravio. Ispravi. Crveni. I zeleni. Evo ga. Zeleni. Opa! Ajmo opet zeleni. Uiii, pada ti. Ajde spusti. Nemoj tako, zašto ukosiš? Pa nemoj ukositi. Pa to sad nije pruga, šta je to? Pa spada ti, evo moraš ovdje ovako, vidiš. I sad guriš prstiće. Bravo, evo ga dole. Dole su sišli. Hajmo opet. Bravo! Hajmo i zeleni još sad. Hajmo. Zeleni. Bravo! Pade. 1, 2, 3, bravo! A moraš fino na prugu da namjestiš. Vidiš, moraš ovdje točkovi. Točkovi moraju ići u tračnice, vidiš. Ove ovdje dijelove. I onda gurneš prstićem. Opa! Bravo! Aplauz! Bravo, bravo! Hoćeš se sve da sastaviš? Dobro. Hoćeš li znati? Koju stranu sad hoćeš? I opet nisi namjestila točkiće. Moraš točkiće namjestiti. Čekaj. Evo ovako. Ajde sad. Evo ga dolje. Sad zeleni stupa na scenu. Hajmo. Zeleni vagon. Bravo! Opa. Hoćeš proširiti stazu? Evo. Da dodamo još jedan dio pruge naše. Ovako. Čekaj malo. Nešto neće da... Evo ga. Ako sad ne zapne. Hajde da vidim, a mislim da je ovo previše nešto uzbrdo. Ode ti na stranu tamo. To. Ma bravo! Bravo, aplauz!
Ništa, aplauz. Hajmo dalje. Crveni vagončić, idemo. Pa, bravo. Moraš malo jače istisnuti. Moraš gurnuti jače. Hajde opet crveni. Namjesti ga. Ode nam nazad. Hajde sad. Bo! I plavi nisi još probao. Plavi. Jaz da ga nismo dobro okrenuli. Naopako ide. Bravo! Sad si rasformirala stazu. Gotovo je, ode. Šta ćeš sad? Sad idemo kroz tunel. Čekaj, stavi vamo. Ajde. S te strane. Ne, tu, dolje ideš. Vidiš ovako. I prođeš ovamo. Ajde. Eto ga, hajmo i crveni sad ide kroz tunelčić. Bravo. Sad moramo sve sastaviti da probamo zajedno da idu. Svi. Sva tri da idu kroz tunel. Čekaj.